Komisaun Nasionál ba Eleisaun realiza workshop hamutuk ho ASEAN no CPLP, kona-ba fahe esperiénsia ba malu iha festa demokrasia. Atividade workshop ne'e realiza iha salaun konferénsia Hotel Novo Turismo Lecidere, Dili, sesta-feira ne'e. Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba jornalista sira hafoin abertura ba konferénsia nasionál ne'e esplika, iha semináriu ida-ne'e hakarak fahe esperiénsia ba partisipante sira kona-ba saida mak konstrusaun demokrasia iha Timor-Leste, para halo apresiasaun no konstrusaun ba Estadu Demokrátiku. Semináriu ne'e atu halo apresiasaun ba demokrasia i konstrusaun do Estadu Demokrátiku. I ha'u fahe ba partisipante sira, Timor-Leste nia hanesan ezemplu ida kona-ba saida maka konstrusaun demokrasia, konstrusaun do Estadu. Entaun, ha'u iha 2001, ho eleisaun ba Asembleia Konstituinte, depois liu ba eleisaun prezidensiál iha 2002. Tinan 20 ne'e, halo ona eleisaun dala lima. I kada vez ita haree di'ak liután. I uluk, ita hetan apoiu maka'as husi sistema Nasoins Unidas para realizasaun de eleisaun, inkluindu UNPOL, Polísia ONU nian, elikópteru. Nune'e mós Prezidente CNE, José Agostinho Belo afirma, konferénsia ida-ne'e realiza ho objetivu atu fahe esperiénsia Timor-Leste nian, troka ideias ba malu, kona-ba konstrusaun demokrasia eleisaun hamutuk ho ASEAN no CPLP. Kolega sira husi parte CPLP, liuliu sira órgauns eleitorais. Este asosiasaun ne'e hamutuk ho CNE Timor-Leste, i tanba ne'e mak sira-nia prezensa importante para oinsá ita share uitoan, fahe esperiénsia entre sira-nia, ho ita-nia, hamutuk ho ASEAN, tanba ASEAN ne'e sira reprezenta husi Indonézia, maibé tanba kestaun ne'e sira la konsege mai, maibé Tailándia iha. Ne'e atu iha jeografikamente Timor nia pozisaun estratéjika. Nia besik liu Indonézia, besik liu Austrália, maibé nia mós tama iha ASEAN, ne'e? Tanba ne'e maka CNE Timor-Leste hakarak aproveita situasaun ne'e para fahe mós hanoin, tuir perspetiva ita-nia, oinsá para diálogu intensivu ne'ebé iha, liuliu kona-ba demokrasia ho eleisaun. Prezidente. Konferénsia nasionál ne'e hetan partisipasaun másimu husi nasaun G7+, ASEAN, Prezidente Konsellu Imprensa, Segundu Komandante Jerál PNTL, partidu polítiku sira, inklui mós konvidadu sira seluk. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.